¡Perla! ¡Gracias al cielo que volviste! ¿Ah? ¿Perla? ¿Cómo estás? Mi universe, gracias por traerme al mundo hoy. Siempre estaré a tu servicio, tu nueva perla soy. ¿Qué sucede aquí? ¿Su gema podría estar rota? Pues yo la veo bien. ¡Rubí! ¿Me vendría bien una explicación? Permíteme ayudar. Rubí guardián, bello zafiro, que ve el futuro. Juntas están las dos. Mi zafiro, tejeré con mi vida. Sé que lo harás. ¿Ah? Ven. ¡Amatista! Hola, ¿Amatista? ¿Qué? No, tú eres amatista. ¿Qué? No. Algo debe estar mal. Sí, es obvio que algo está muy mal. ¿Qué hacen? ¡Oh, no! En cuanto a ti... Estoy muy emocionada por conocerte. ¿No estás enfadada? ¿Enfadada? ¿Por qué estaría enfadada con mi mejor amigo? ¡Qué diversión! Eres afortunado, perfecta y además rosada es. Ella te entrega